DVC nih nan kut kan in tlaih hna. May ni 11 zinglei thawngpang ka rak chim lai. May ni 10 zan Sagaing ramṭhen Suibu pengṭanh Se khuapawng Mahamyaintaw Meroci lamkuai ah People Defence Force PDF ṭanh Se le uknak latu ralkap kahdohnak a chuak. Hi kahdohnak cu uknak latu ralkap minung 130 tluk nih Ṭanhse khua ralkap uk duh lonak langhternak hruaitu hna tlaih ding in an kawl hna lio ah PDF Ṭanhse nih lamkuai ah an rak kah hna hi a si. Ralkap minung pathum nak tlawm lo an thi i minung 10 leng an i hliam tiah BBC nih a ṭial. Sagaing ramṭhen May ni 6 thawk in Chindwin tiva cungah uknak latu ralkap le khua rungvengtu hna kar ah kahdohnak a rak um i a kiangkap ah a ummi Kani peng khuate kip ah ralkap minung 30 leng cu May ni 10 ah khuachung lut in mi an kawl. Taminchian khuami minung 14 an tlaih hna. A liamcia May ni 6 thawk in Chindwin tiva cungah kahdohnak a um i kahdohnak kiangkap ah a ummi khuate minung 3,000 leng zong khualeng ah an i dor tiah BBC nih a ṭial. Paku ramṭhen Paku khua Handawati sang pangpar dum pakhat ah phunmi 88 generation lungphun cu uknak latu ralkap nih hriamnam he an phur tiah khuami hna nih an chim. Handawati sangmi pakhat nih seh thilri cheukhat le an hriam he 88 generation lungphun cu zan suimilam 8 in khuadei deng tiang an phur. Hi an tuahsermi hi khuami kan tha kan i damhnak kan pangpar dum an hrawh lawng si loin democracy hmelchunhnak pakhat an hrawh zong a si tiah a chim. Hi pangpar dum ah hin Baku khuami nih ralkap dokalnak zong an tuah tawn. Baku khua ralkap dokalnak tuah ruangah minung 82 leng an thi cang i tlaihmi zong tampi an um tiah The Irrawaddy nih a ṭial. ASEAN nih Myanmar ram chungah ningcang lo tuahsernak tuah lo dingin biachahnak an tuah nain ramchung ah ralkap kut in a thimi an karh i tlaihmi zong an karh. Ralkap nih uknak a lak ni zakhat chungah ralkap kut in sualnak ngei lo rammi minung 780 leng an thi cang i minung 5,000 tluk tlaih an si cang. Tlaihmi chungah thlah ṭhanmi zong an um i nihin tiang thong a tla liomi minung 3,826 an si. Cun minung 1,540 tlaih ding in warrant chuah an si. ASEAN Chairman le Secretary General cu hmaizarh chung ah Myanmar ram rat ding zong in timhlamhnak an ngei tiah The Irrawaddy nih a ṭial. Tutan thawngpang kan thanh khawhmi hi vial a si. Nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei.